Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi lŏn ala, lĕ tar ƀar anih ta ƀar kwar. Arăng rŭng răng pơmă huĭ kơ tơlơi tuh pơphao, lĕ dơ̆ng kơ čar anai ngă kơ čar adih. Anŭn ta ƀuh ră anai hlơi lĕ, ta ƀuh met wa. Tơlơi anai yơh, tơlơi ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Trung Quốc. Tơ ñu yom thưr tar ƀar lŏn ala, lĕ nao pơkơdơ̆ng hăng mă bruă hăng tơlơi gêh găl, ƀu brơi tơlơi pơrŭng lĕ dơ̆ng hăng tơlơi tơnap tap ôh, nao hăng tơlơi tŭ jum hiam klă. Lĕ dơ̆ng anih ta tlâo. Ñu lĕ kơ abih bang bruă Trung Quốc, ñu lĕ Trung Quốc kêu gọi các nước ñu iâu hợp tác quốc phòng chớ nhằm vào bên thứ ba. Anŭn tơlơi anai yua hơget nguyên nhân lý do kơ tơlơi ñu pơhiăp tơ anai, yua kơ nhằm nao pô ta tlâo. Anŭn tơlơi dah ta lăng kơ abih bang tôm klôm ta ƀuh lĕ yua pă, yua tơbiă mơ̆ng lŏn čar. Ñu thâo lĕ čar Mi hil tơ ñu. Ñu ƀuh lĕ mơ̆ kơ tơlơi mă bruă kơ tơlơi čar. Ñu pô wơ̆t kơ čar arăng kar kaĭ mơ̆ ƀu ƀă. Anŭn tơlơi ră ruai ta lĕ hiư̆m pă lĕ Trung Quốc ñu ƀu huĭ, ƀu djơ̆ ñu huĭ, ñu huĭ. Đảng Cộng sản anai ñu ƀuh tơmâo ta jơlan apăn ôh. Tui Nga hơnai ƀuh lĕ, ñu soh arăng liệt kê ñu mơ̆ danh sách đen. Kơ tơlơi yap mơnuih khủng bố. Lĕ dơ̆ng arăng yap ñu mơnuih tŭ chiến tranh. Kơ tơlơi soh ñu hiư̆m pă ñu xâm lược lŏn čar Ukraina. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng anŭn, mă liên quan truh kơ čar Việt Nam, mơ̆ng anŭn lŏm ta ta ƀuh yơh kơ tơlơi rŭng răng ƀlŏr anai. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng ră tơlơi biă, tơlơi pơhing ñu mă lĕ lăm lơ rơma. Blan 9 thŭn 2024. Hơget ñu kiăng ră ruai, anăm nao ôh kơ anih tal tlâo kơ tơlơi pơtuh pơphao ƀôdah lŏm ta tơlơi tơnap ñu lĕ. Anŭn mơi brơi sem lăng biă tơlơi video mơi mă mơ̆ng VOA. Anŭn ƀu sem lăng. Tháng 9 kêu gọi hợp tác quốc phòng và an ninh, chớ Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày mùng 5 tháng 9 kêu gọi hợp tác quốc phòng và an ninh chớ nên hướng đến việc chống lại một bên thứ ba, mà thay vào đó nên tập trung vào việc duy trì hòa bình và ổn định trong khu vực. Những phát biểu này được đưa ra hòng đáp trả tuyên bố chung của Nhật Bản và Úc, trong đó hai nước cho biết họ có mối quan ngại nghiêm trọng về những diễn biến gần đây ở Biển Đông và chỉ trích Bắc Kinh về những gì họ gọi là các hoạt động nguy hiểm và uy hiếp ở vùng biển tranh chấp. Yua ta ƀuh kơ abih bang hăng tơlơi lĕ ƀing mơnuih Bắc Kinh arăng lĕ kêu gọi tơ ñu lĕ yua dah hung hăng. Lĕ dơ̆ng nao pơsua guai ia mơ̆ng anŭn đảo Krym, lĕ dơ̆ng lu băt đảo Hoàng Sa Trường Sa, lu đảo kơ Philippin, kơ tơlơi liên quan soh jing. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa, ta ƀuh ră anai lĕ ñu Đảng Cộng sản anai ñu dŏng či huĭ yơh. Yua dah ñu thâo lĕ nước Mỹ hlâo tơ Đảng Cộng hòa ñu đĭ lĕ. Ñu kơñăm ƀơi ñu kơñăm, ta hmư̆ tui Tổng thống Donald Trump, ñu tuyên bố hlâo. Ñu đĭ lĕ Trung Quốc tăm ñu nao tơlơi pơjưh dram ƀơ̆ng huă. Lĕ dơ̆ng wơ̆t dram gơnam wơ̆t mơnuih ñu mŭt mă, lĕ dơ̆ng tŭm kông ngăn ñu hmâo mă lĕ kơ čar arăng, čar Mi, lĕ song Mi ñu thu hồi, kơ lĕ tơlơi mŭt mă. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ, hơget lĕ kơ ta, tơdah Cộng hòa ñu đĭ, hơget lĕ kơ ta tơdah arăng hil nač kơ Trung Quốc. Tŭ yua kơ ta. Anŭn tơlơi tŭ yua kơ ta lĕ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ta lĕ ih ƀuh lĕ. Ră anai hlơi tŭm bit ta. Anŭn brơi ta thâo pơyên kơ bruă anŭn. Hlơi ƀing dŏ hăng ta hơnai lĕ ƀing Yuan ñu Đảng Cộng sản. Mơ̆ng akŏ ñu tlưh nao kô ñu rai yơh. Yua hơget lĕ, ñu hmâo nao păt đôč. Mơsĕ phun kyâo ñu hmâo than ta, ñu sơpăn ñu ƀu thâo ôh. Anŭn mơ̆ng anŭn. Tơ kơ Yuan anai lĕ ñu dŏ yua đảng, ñu anai lĕ ñu kiăng ngă kơtang ih, lĕ yua lĕ tui kơ ñu ƀu hmâo ôh. Anŭn ta ka ƀu thâo arăng dŏ liệt kê danh sách hơnai. Ñu blah Ukraine, lĕ dơ̆ng blah Israel. Ƀôdah lu čar mơkăn tơ ñu có thể đảng tơ ñu hợp tác hrŏm bit, lĕ dơ̆ng klĕ biă kơ hăn, ñu pô phao. Anŭn anai tơlơi anai lu hơnai ih ƀuh yơh. Tui Trung Quốc tăm anai ñu kêu gọi ñu yua các nước hợp tác đôč. Ƀu brơi tơlơi rŭng, lĕ dơ̆ng tơlơi kơnap ôh. Lĕ dơ̆ng kơñăm ñu anih ta tlâo ôh. Anŭn ñu lĕ. Yua kơ tơ arăng tuyên bố tơ anŭn lĕ. Tui ih ƀuh lĕ, tui Mi, rai đăm brơi mơi ră ruai lĕ mơ̆. Kơ ñu prăp met hŏk tuang, lĕ dơ̆ng kra ƀơi anih Đảo Krym, djru kơ čar Đài Loan, yua kơ anih đảo Krym anŭn. Tui hăng đảo Krym kiaŏ tui hăng tơlơi guai ia, laih dơ̆ng hăng pul mơnuih ta ƀuh laih. Yua anŭn thuộc kơ djơ̆ gah anih Đài Loan, samơ̆ Trung Quốc lĕ tơ ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng Trung Quốc dơ̆ng ñu djin liŏ hăng bruă ñu truh Philippin, mơ̆ng anŭn wơ̆t Việt Nam. Lĕ ka ƀu lĕ ôh Thái, lĕ Campuchia. Yua ñu mơ̆ lĕ, yua dah ñu thâo abih bang bruă hlâo tơdơi tăm lĕ, ñu rŭng răng pơmă, anŭn ñu ĕp mơneč krah rĕ, kiăng hiư̆m pă, kiăng pơklaih hĭ pul. Ƀu brơi tơlơi rŭng ôh dah đĭ anai. Tui hăng Tổng thống Mỹ Donald Trump, Đảng Cộng Hòa, ñu đĭ lĕ, mrô sa, ñu kơñăm nao phương hướng chiến lược kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi đăp năng anŭn yơh. Tơdah čar hlơi hăng kŏ ƀu thâo plih ôh, čar anŭn ñu či nao hăng tơlơi rai. Anŭn wơ̆t ƀing Yuan, wơ̆t Trung Quốc, hơnai hlơi Đảng Cộng sản hơnai ñu rŭng tăm ñu, ĕp mơ̆ kĕ, rĭm hrơi tăm ñu, ñu pơñen, hiư̆m kiăng, kiăng giải thoát tơ ñu ƀơi anih, pô pơhiăp ñu găl ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih hiư̆m ƀơi ñu mă bruă kiăng mă pran jua Mi phrâo pap kơ ñu. Yua sui thun laih ñu ƀu hmâo ngă ôh. Sui blan laih ñu plư ƀlŏk arăng đôč. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ ƀiă tơlơi video anŭn. Đặc biệt là thái độ thù địch với Philippines. Trung Quốc và Philippines đã cáo buộc lẫn nhau về việc cố tình đâm húc tàu cảnh sát biển ở Biển Đông vào tuần trước. Vụ việc mới nhất trong một loạt các cuộc đụng độ đang leo thang. Vụ va chạm gần bãi cạn Sabi là cuộc đối đầu trên biển thứ năm giữa Trung Quốc và Philippines trong vòng một tháng, giữa bối cảnh cuộc cạnh tranh lâu dài về tuyến đường thủy quan trọng này. Khu vực Kursk nhằm làm chậm bước tiến của Nga ở Donbass thất Yua anŭn phật kơt anŭn lĕ ñăm, ñu kiăng pơtai hrơi kơ tơlơi rŭng kơ phung lŭng djuai anai laih tơ ƀing ling kahan kiăng ngă blah čar Ukraine. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai kơ tŭ yua. Anŭn đối với lŏn čar anai tar ƀar mơnuih tăm lĕ ta ƀuh anai lĕ. Ñu chiến lược, ñu nao hơdră, Jrai tơlơi hơdră, tơ ñu tŭ mă bruă kơ tơlơi kiăng găl, lĕ kiăng tui hiư̆m pă ñu kiăng mă čar ñu anai, čar arăng anai mŭt abih bang čar ñu, ñu kiăng krĭ kuah čar đôč. Ƀu ƀing mơnuih mơkăn čar gơ̆ kơnơ̆ng kơnơ̆ng hiư̆m pă ñu Mi, ñu ƀu brơi kơ tơlơi anŭn ôh. Čar ƀơi ñu khŏm hmâo tơlơi rơngai čar ñu pô. Samơ̆ tơlơi rơngai anŭn lĕ ñu khŏm kiăng tơlơi phiăn. Ñu hmâo ƀuăn laih ƀơi anăp ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, tui ta ƀuh čar Trung Quốc anai. Tar ƀar lŏn ala anai lĕ kơ tơlơi ngă sat nhất Việt Nam nhì Trung Quốc. Ñu ƀiă kơ lĕ nhất gah Tây Tạng, đây là nhì nhất Trung Quốc, nhì Việt Nam tăm yơh kơ tơlơi. Ñu yua Jrai, dân tộc mơ̆ng mơñi anai. Rĭm hrơi tăm yơh pơčăm, rĭm hrơi tăm yơh pơsua lŏn. Samơ̆ ñu thuộc ngoại ô Trung Quốc. Yua dah tơlơi ñu tŭ mă bruă tui hăng Đảng Cộng sản Trung Quốc, Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo pha rơ̆ ôh. Ñu kơ hyu sĭ lŏn ană ƀôn sang. Anih ƀơi ñu kiăng mă anai ñu khảo sát abih bang tăm hiư̆m pă, ñu blơi. Dram gơnam, teh čuk tăm yơh, mă lŏn ană ƀôn sang mă đôč đač tăm yơh. Tui gah dân tộc mơ̆ng mơñi anŭn. Mơnuih Tây Tạng. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai ka ƀu lĕ lŏn čar kơ ñu pô, wơ̆t lŏn čar Việt Nam mă mơ̆ng Tây Ninh kơ lŏn Tứ Xuyên. Ih ƀuh guai dah ih lăng mơ̆ng thời sự ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi guai Trung Quốc Việt Nam ñu pĭt đôč. Anŭn tơlơi anai lĕ rŭng tăm yơh Mi lĕ ñu tuyên bố mơ̆ng thun 2024 anai. Tar ƀar lŏn ala ñu khŏm thực thi kiăng tơ kơ luật quốc tế, ƀu djơ̆ thực thi kiăng tơ luật gia đình, ƀôdah luật con người ñu pô ôh. Ñu abih bang luật ñu kiăng yua chung. Khŏm thực hiện kơ bộ luật quyền con người và bình đẳng. Quyền phụ nữ, quyền trẻ em. Lĕ lŏm ta lĕ quyền được sống, quyền được ở, quyền được nói. Hơget quyền được sống, được sống lĕ ih dưi hmâo lŏn ala ih thâo pơhiăp ƀơ̆ng ih pô. Pơ ih dưi pơhiăp lĕ bruă hơget soh ih kơ quyền ih pơhiăp yơh. Anŭn kah ta thâo mơkra. Pơ tui ih dŏ hăng cộng sản hơnai hiư̆m pă ih ƀuh mĕt wa. Ñu brơi mă ih ƀuh mơkra, ñu brơi. Ih ƀuh ñu, ñu lĕ ñu, ñu mă krư̆ ih, čăm piêng ih tăm ñu ngă. Tơm sĕ tơ anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơi yơh tơlơi anai, mơi kiăng tơ ih ƀuh čar Nga, rŏ rơwe, rŏ tơlơi, rŏ mă kơ ñu, hăng lŏn čar Ukraine, lĕ lu čar kiăng mơkăn dơ̆ng. Bại vì Kiev chỉ đơn giản là làm suy yếu lực lượng của mình dọc theo phần còn lại của mặt trận. Trong cuộc tấn công nước ngoài lớn nhất vào lãnh thổ có chủ quyền của Nga kể từ Thế chiến thứ hai, hàng nghìn binh sĩ Ukraine đã tràn qua biên giới Nga từ ngày mùng 6 tháng 8 với sự hỗ trợ của hàng loạt máy bay không người lái, vũ khí hạng nặng và pháo binh, một số do phương Tây sản xuất. Ông Putin phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Phương Đông ở Vladivostok cho rằng Ukraine đã tự làm suy yếu chính mình bằng cách chuyển các đơn vị lớn và được huấn luyện bài bản vào Nga và Yua anŭn ta ƀuh lĕ abih bang bruă, čar Nga hăng Ukraine lĕ yua ngă mơneč krah riă dơ̆ng kiăng găl hăng ƀơi tơlơi phiăn. Samơ̆ ră anai dua ñu nao ka ƀuh hmâo thành công, leh nao ka ƀuh nao tòa án tối cao ôh kơ tơlơi anai. Yua dah Nga hơnai lĕ ñu ƀu dưi arăng chỉ trích tơ ñu, leh dơ̆ng kông ngăn ñu ƀơi anih čar Mi ñu đóng băng. Mơsĕ anŭn mơ̆ng anai mơi rơwĕ rơmnŭn, mĕt wa ƀôn sang ih hmư̆ leh, mơi tlaih čun biă. Tơm mơi mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng pơdah kơ ană ƀôn sang sem lăng, tơlơi rŭng anai. Bơni ta ƀă anih tơƀôp leh.